Jáne bir mártebe assalawma áleykum, toyımızǵa kelgen áziz miymanlar, kelgen qádemlerińizge gúller pitsin deymiz, aǵayinler. Endi, aǵayinler, toyımızdıń ekinshi seriyası boladı. Quda qálese, jaslar toyın baslandıramız, aǵayinler. Jaslar toyına qalǵan aǵayinlerge xosh kelipsizler deymiz, kelgen qádemlerińizge gúller pitsin. Siz benen bizdiń jıynalıwımızdıń sebepshisi bolǵan endi kelin-kúyewlerimiz Muxammed Áliy menen Ásemaydı orınlardan turǵan halda, shapalaqtı urǵan halda muzıkalı saz-sáwbetler menen birgelikte kútip alamız. Marhamat, aǵayin. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi, kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi, ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi, búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Aǵayin, siz benen bizdiń jıynalıwımızdıń sebepshisi bolǵan kelin-kúyewlerimiz Muxammed Áliy menen Ásemay toyxanamızdıń tórine jetip keldi. Muxammed Áliy, Ásemay baxıtlı bolsın degenler shapalaqtı urıń! Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endi toyımızdı ashıp beriw ushın, jaslar toyın ashıp beriw ushın ortaǵa usı jerde bir qatar jası úlken atalarım, apalarım bar. Solardıń atların birme-bir oqıyman. Atı shıqqan jası úlkenlerim berman qarap, mikrofon qarsańına kele beresizler. Birinshi bolıp toy iyeleri Sálimbay aǵamız benen Gózzal apamızdı, onnan soń Sultan aǵamızdı, Orınshı apamızdı, Gúlsánem apamızdı, Gúlbahar apamızdı, Gúlshehra apamızdı, Jumabek aǵamızdı, toyımızdıń qádirli miymanları bolǵan quda-qudaǵaylarımız Dáwletmurat aǵamız benen Sırǵa apamızdı, Alpısbay aǵamızdı, onnan soń Dina apamızdı, Shınargúl apamızdı, Qurbangúl apamızdı, toyımızdıń iyeleri bolǵan jaslardıń murındıq atası, murındıq apası Kámiljan aǵa menen Miyasar apalardı mikrofon qarsańına shaqırıp qalamız. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegim jaǵası onday bir kir bolmasa da, sıydıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Keliń, keliń, atı shıqqan aǵayinler kelip atırsızlar ma, kelińler. Sálimbay aǵam qayda, Gózzal jeńgemiz qayda, Sultan aǵam qayda, Sultan aǵam bar ma? Sultan aǵam keldi me? Orınshı apam qayda? Sultan aǵa, siz, Orınshı apa, xosh kelipsizler. Gúlsánem apam qayda, Gúlbahar apam qayda? He, barsızlar ma? Toyımızdıń qádirli miymanı bolǵan quda-qudaǵaylarımız Awa, usı jerde Dáwletmurat aǵam qayda, Sırǵa apam qayda? Kiyatır ma? Xabarın berip jiberiń, aǵayinler, esitpegen bolsa. Alpısbay aǵam, Dina apam bar, awa, Shınargúl, Qurbangúl apam bar. Usı jerde jaslardıń murındıq atası, murındıq apası Kámiljan menen Miyasarlardı mikrofon qarsańına jáne bir márte shaqırıp qalamız. Kelińler, atı shıqqan jas úlkenlerim, keliń. Biziń Sálimbay aǵam menen Gózzal jeńgemdi tawıp keliń. Onnan soń toydıń qádirli miymanı bolǵan Dáwletmurat aǵamız benen Sırǵa apamızdı alıp kelińler. Xızmette júrgen jigitler bolsa aytıp jiberiń, birewdiń bir jerin, ayaqların kesip keter oynap júrgen balalarımızdıń. Alıp jibersin, awa. Hey, baxıt ushın usınıp atqan. Sálimbay aǵam kele qoysın. Sálimbay aǵamdı aytıń, xabarlandırıń. Jáne de miymanlarımız, mikrofon qarsısına shaqıramız. Keńesbay aǵamız benen Qurbanay apamızdı shaqıramız. Kelińler, atı atalǵan jas úlkenler. Aralay, qalanı aralay, júreyik waqıtqa qaramay. Kerekseń sen maǵan awaday, adamǵa hawaday. Bir adam shaqırmasańız, olar tómende ózleri menen ózleri bıǵır-bıǵır bolıp atırǵan shıǵar, shaqırıń. Sálimbay aǵam shaqırıń, Gózzal apa, kel, berman qarap, oy, oy. Men oylayman ma, sol arıwdı ǵana, sıylayman kúnlerimdi gúl. Dáwletmurat aǵam qayda, Sırǵa apam qayda? Tómende me olar? Kiyatır ma, aytıń tezirek. Túsingenim maxabbat usınday meken. Çiki, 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 seni seviyorum, seni özlüyorum. Çok, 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 çok. Çiki, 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 seni seviyorum, seni özlüyorum. Yok, yok, yok. Oy, oy. Sálimbay aǵa, keldiń be? Seni kútip otırmız ǵoy. Endi biziń Dáwletmurat aǵam qayda? Keldi me ol, qayaqta ol? Kiyatır ma? Aytıń tezirek, xabarlandırıń. Dáwletmurat aǵam menen Sırǵa apamdı shaqırıń, berman qarap. Jaslar toyın ashıp bersin, onnan soń arqayın otıra beresizler, aǵayinler. Ya, ásten bir shetten baslandıra bereyik pe, kelemen degenshe, ya? Baslan. Jas úlkennen baslay bereyik pe? Onda biziń Orınshı apamnan baslaymız ǵoy, ya, Quda qálese, ya? Eń úlken apam usı bolıp tur ma, házir usı jerde. Orınshı apa, xosh kelipsizler, aman bolıńlar, saw bolıńlar. Biziń qosılıp atırǵan jaslarımızǵa ózińizdiń bir jaqsı duwa, pátiya tileklerińizdi qabıl alamız. Marhamat, apa. Al, minekey, Qudayım, sol kelgen kelinimiz qutlı bolsın, elimizge bir qalawlı, elewli bir jigit bolsın. Mına Áliydiń kelinshegi, Qudayım, aman bolǵay. Tuwısqanları menen, ata-enesi menen, tuwısqanları menen, bári menen tatıw bolıp, aman júrip, aman bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım, endigi jılı usınday-aqqa álle toyın jegeymiz, Qudayım. Alla, amanlıq bolǵay, densawlıq bolǵay. Hámme aman júrgey. Raxmet, apa, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Muxammed Áli, esitip atsań ǵoy, ya, apamnıń aytqan tileklerin esittiń be? Usı apamlar tilek aytqan gezde ishińizden áwmiyin, áwmiyin dep tura beriń. Quda qálese, biziń atamlar, apamlar bir jaqsı sizlerge duwa, pátiya tileklerin berip atır. Yaqshı ma? Endi tilekti dawam ettiremiz. Kimnen dawam ettiremiz? Sultan aǵamnan dawam ettiremiz. Xosh kelipsiz, Sultan aǵa. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qobalar, qurbı-qurdaslar. Mine, búgin inimiz Áliydiń qosılıp atqan toyına kelip atqan ekensiz. Ilayım, sol kelinimiz benen, Asima menen baxıtlı bolsın, jas xojalıq bolıp jetissin, miyrimli bolsın, eki jas baxıtlı bolsın. Baxıt tileymen jaslarǵa. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Shapalaq urıp otırayıq. Áy, usınday jası úlkenler tilek aytqan gezde áwmiyin dep bir shapalaq urıń. Endi hámme ózi menen ózi bolıp atır ǵoy, endi hámme bıǵır-bıǵır bolıp atır. Endi men bir zat aytayın. Men bir zat aytayın, qosılatılar shapalaq urıń, yaqshı ma? Qudayım, Qudayım, usı jıl bayıp ketkeysiz de, ilayım, shapalaq urǵanlar. Hey. Qudayım, shapalaq urǵanlardıń kreditin húkimet jawıp tastaǵay da, Qudayım Alla. Shapalaq urǵanlar Nókisten tórt komnatalı jay, Tashkentten bes komnatalı jay alǵaysız da, Qudayım, ey. Bar ekensiz ǵoy, Qudayım, ey. O, arǵı shettegi stolda millionerler otırıp pa dedim al. Jumısı joq ǵoy, mınaw ne dep atır de. Áy, jilliniń bir aytqanı bolmasa, bir aytqanı durıs keledi degen. Áwmiyin dey beriń, meniń hám arqam bar, Quda qálese. Endi usı jerde tilekti dawam ettiremiz. Men toy iyesinen ruxsat sorayjaqpan. Biziń Dáwletmurat aǵama tilekti bersek, qalay qaraysız deyjaqpan. Dáwletmurat aǵa, keliń, xosh kepsiz. Biziń qosılıp atırǵan jaslarımızǵa ózińizdiń bir jaqsı duwa, pátiya, tileklerińizdi qabıl alamız. Mine, eki jas baxıtlı bolsın, toylarǵa ulasa bersin. Tınıshlıq bolsın, toqshılıq bolsın, suwımız kóp bolsın. Hámmeńizdiń úylerińizde toylar bolsın. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Endi men usı jerde bir analarımnan ruxsat sorayjaqpan, Erim pirim degen, aldın usı er adamlardan bir qatar tilekti alıp alsaq, onnan soń analardan tilekti alsaq, hesh kimde qarsılıq joq pa? Solay ma? Onda jibere beremiz. Keliń, berman qarap bir qatar jası úlkenler. Endi kimnen alayıq, Sálimbay aǵa, kimnen? Alpısbay aǵadan ba? Alpısbay aǵa, keliń, berman keliń. Xosh kepsiz, Alpısbay aǵa. Mına biziń qosılıp atırǵan jaslarımızǵa bir jaqsı ózińizdiń pátiyańızdı, tileklerińizdi qabıl alamız. Álhamdulillahu, álham bereketin bersin. Mına qosılıp atqan balalar baxıtlı, dáwletli, ómir jası uzaq bolsın. Qudayım toydan toyǵa oynap kúlip, hámmeni hám toyǵa jetkere bersin. Áwmiyin, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Men jańa umıtıp ketippen ǵoy, Muhammed aytıp edi. Muhammed aytıp edi, men umıtıp ketippen, jańa aytıp jibereseń dep edi, endi heshteńke hesh jaqsı. Kimde kim deydi, jaqsı tilek aytsa deydi, jaqsı tilek bildirip berse deydi, soǵan 200 mıń som beremen dep atır, ana kúyew bala aytıp atır. 200 mıń som túyip qoyıppan, kim jaqsı tilek aytsa deydi. Kim deydi, oynap qızdırıp berse deydi, toydı oynap qızdırıp berse deydi, oǵan 500 mıń som pul beremen dep atırıptı. Al, oynap qızdırıp berse deydi. Eger de kimde kim deydi, meniń nervıma tiyip, piyań bolıp oynap nervıma tiyetin bolsa deydi, miliciyaǵa berip jiberip, shtraf saldıraman dep atır. Al, sonıń ushın ásten az-azdan abaylap alamız. Endi jáne tileklerdi dawam ettiremiz. Kimnen dawam ettiremiz? He, keliń, xosh kepsiz, aǵa. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Minekey, jiyenim, Qudayım sol baxıtlı bol. Óziń menen ónip ós. Qudayım úbirli-shúbirli bolǵaysań. Awa, endi, minekey, xızmetleriń eki jaqqa teńdey buyırıp, kimseń, minekey, Sálmenniń, Gózzaldıń kelininen, balalarınan órnek al deytindey bir jaqsı, biyik shańaraq bolıń. Baxıtlı bolıń, balam. Raxmet, aytqanıńız, tileklerińiz qabıl bolsın deymiz, Jumabek aǵa. Endi Sálimbay aǵa, keliń. Berman qarap, berman qarap, berman qarap, berman qarap keliń. Sálimbay aǵa, búgingi perzentlerińizge, qosılıp atqan jaslarımızǵa ózińizdiń bir atalıq, pátiya, jaqsı duwa tileklerińizdi qabıl alamız. Mine, balam Muhammed Áliy, kelinim Asima, ilayım baxıtlı bolǵaysız, qatarınıń aldı bolǵaysız. Ne oylaǵan ármanlarıńızǵa jete bergeysiz. Úbirli-shúbirli bolǵaysız. Sizler hám sol bizlerdey bolıp, kelin túsirip, bala úylendirip, sonday niyetlerge jetkizgeysiz. Mine, húrmetli miymanlar, kelgenlerińiz ushın raxmet. Sizlerdiń hám úyińizge toy dep barayıq. Sıylap kelip otırsız. Mıń da mıń raxmet. Siz kollektiv pe, qanday, ne? Klass pa? O, áytewir, qıyǵırıw joq, mine, molodec, aman bolıńlar. Sizlerdiń hám úylerde usınday jaqsı toy bolǵay, Quda qálese. Endi hámme bir qatar tilekti aytıp bolayın dep turǵan gezde keliń, aǵa. Kel, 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 kel. Ayttı, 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 ayttı. Aǵamlardıń bári bir qatar ayttı. Keliń, xosh kepsiz. Assalawma áleykum, qalay? Al, mine, qızımız Asima, sol Muhammed balamız, sol toylarıńız oń bolsın, Qudayım. Awa. Sol toyǵa toy ulassın, sol baxıtlı bolıń, Qudayım. Aman-esen, sol Quday qálese. Úbirli-shúbirli, áytewir, mına kelgen miymanlardıń bárine raxmet. Sol toyǵa kelip attı. Hámmeniń shańaraǵında usınday jaqsı kúnler bolsın. Usınday kúnler jetkere bersin. Al, oń bola bersin toylar. Sámen aǵa, oń bolsın toylar. Usınday jaqsı kúnler jetkersin, Alla. Boladı. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Bir shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Hey, raxmet, raxmet. Shapalaq urǵanlardıń hám úylerinde usınday jaqsı toylar bolsın. Endi jaslardıń murındıq atası, awa, aytaman, bir sabırsızsıń, ay, aǵa. Kel, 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 Kámiljan. Ekken de joq, tikken de joq, qırman da tayın degen usı. Áne, kele bolǵan gezde endi bala qılıp alıp ózi jumsap otıradı. Xosh kelipsiz. Qosılıp atqan jaslarǵa, ulıńızǵa, qızıńızǵa ózińizdiń bir jaqsı tileklerińizdi qabıl alamız. Assalawma áleykum, mına toyǵa kelgen miymanlar. Murındıq balamız Muxammed Áliydiń toyları oń bolsın. Ata-anasınıń aldında kúlip oynap júre bersin. Sol usınday jaqsı kúnlerde otıra bereyik. Hámiyshe dasturxanımız toyǵa jayılsın. Jáne bir márte toylar oń bolsın. Raxmet, saw bolıń, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Endi bir qatar jası úlken aǵalarımızdıń bárinen men tilekti qabıl alıp boldım. Eger ruxsat berseńler, endi men anamlardı berman qarap aldıǵa shıǵarsam, aǵamlardı artqa qarap ótkizsek, qalay qaraysızlar, jaqsı ma? Aldımızda aǵalarımız aman bolsınlar. Hey, azanda deydi, jumısqa ketip baratqan waqtıńda deydi, usınday aǵalarım "Kettiń be, balam?" dese, jumıstan sharshap kelgen waqtıńda "Keldiń be, balam?" dese, bir belińe belbew buwǵanday boladı deydi. Aldımızda aman bolǵaysızlar. Qara jerdi qayra-qayra basıp júre bergeysizler. Tek bir mártebe, tek bir mártebe minip bunday taxıtqa deydi. Ata-anań bar waqtında súrgen dáwran dáwran eken degen jerleri bar, aǵayinler. Endi usı analarımızǵa kelip turıptı, bir qatar tilekti analarımızdan qabıl alamız. Analarımızǵa общий bir taqmaq aytıp jibersem, hesh kimde qarsılıǵı joq shıǵar. Men ketsem ómirdiń quwıp qızıǵın, men ketsem ómirdiń quwıp qızıǵın, siz jatasız joǵalǵanday júzigiń, kirpigiń ushında oynap uzın tún, tún uyqıńdı urlawshı mendur, anajan, deydi. Dúzde júrsem, dúzde júrsem oylap qatın balamdı, bazarlıqtan umıtarman anamdı. Basqalar keshirmes meniń gúnamdı, tek sen keshirerseń, jalǵız anajan, deydi. Analarımız aldımızda aman bolǵaysızlar. Qara jerdi qayra-qayra basıp, más bolıp júre bergeysizler. Analardı shayǵa salǵan nabatqa usataman, deydi. Analardı shayǵa salǵan nabatqa usataman. Usı perzentlerimniń ómirin mazalı qılıp bereyin dep, ózleriniń erip baratqanın bilmey qaladı, deydi. Aldımızda aman bolıp, qara jerdi qayra-qayra basıp, más bolıp oynap kúlip júre bergeysizler. Endigi tilek náwbetin usı analarımızdan alamız. Kimnen ǵana bir shetten aytsańız, men... Xosh kelipsiz, apa, qosılıp atqan jaslarımızǵa ózińizdiń bir jaqsı tileklerińiz. Húrmetli qonaqlar, húrmetli tuwısqanlar, búgin mine Sálmen qudamız benen Gózzal qudaǵayımızdıń balaları toyında otırǵan ekenbiz. Balalarımız baxıtlı bolsın, ózinen ónsin, kóbeysin. Hámme waqıtta kelsek, usılardıń jaqsı kúninde keleyik. Hámmeniń úyinde, xanadanlarında usınday toylar bolsın. Mına kamera, sizlerden bir iltimas qılıp atırıq. Mına qosılıp atqan jaslarǵa bir tilek berip atqan eken, kórinbey atqan eken, keshirim soraymız. Ókpelemeń, baqırdı demeysiz. Mına kórinip tursın dep atır. Jaslardıń ortasın ashıp qoyayıq dep atır. Raxmet. Mine, toy toyǵa ulassın, Qudayım, balaları baxıtlı bolsın, Qudayım. Mine, Muxammedel balamız, mine, Asima qızımız, Qudayım, baxıtlı bolıń, ósip óniń, ubırlı-shubırlı bolıp, Qudayım, hadal xızmetińiz buyırsın ata-eneńizge. Qudayım, el-xalıqtıń aldında aman júrip, Qudayım, hámme waqıtta xızmetlerińiz buyırıp, Qudayım, júzińiz jarqın bolsın. Kimniń ulı, pálensheniń ulı degen, Qudayım, xızmeti buyırıp, más bolıp júrgen júzińiz jarqın bolsın, densawlıǵıńız mıqlı bolsın. Hámme waqıtta aman bolıp júrgeysiz, Qudayım. Ata-anańızdıń aldında xızmet etip. Sálmen menen Gózzaldıń Qudayım usı toyı toyǵa ulasqay. Mına kelinler baxıtlı bolǵay, jaslar. Ózlerinen ósip óngey. Eki jaqqa teńdey xızmet ete berip, aldıńızda aman bolsın. Assalawma áleykum. Búgin, minekey, Sálmen menen Gózzaldıń shańaraǵına úlken quwanıshqa jıynalǵan qáwim. Usı mına eki jas, Muxammed penen Ásemay, Qudayım, eki jasıńız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, ózlerinen ónip ósip, úbirli-shúbirli bolsın. So eki jaqqa teńdey xızmeti buyırıp, Qudayım usılardıń qızıqların kóre bergeymiz. Baxıtlı bolıń. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Men jańa ana jerge barıp qaytqan Muxammedke aytıp atpan, esitilip atpa, áytewir, apamlardıń aytqanın desem, awa, awa, esitilip atır deydi. Soń barıp bilip qaytayın dedim, awa. Ey, áne, awa. Awa, sonday ǵoy. Endi jáne de tileklerimizdi dawam ettiremiz. Keliń, berman qarap. Tilek aytpaǵan jası úlken apalarım, berman shıǵıń aldıǵa. Biziń Gózzal apamnıń jaqınlarısız ǵoy sizler, ya? Gózzal apamnıń, Gózzal apamǵa jaqınsız ba, kimge jaqınsız? Awa, ájapasıman. Ay, aytaman ǵoy, túrlerińiz bári birdey bolıp turıptı, kóz tiymesin, aman bolsınlar. Basta kelgen gezde men oylap qaldım, egiz shıǵar dep edim sizlerdi. Aman bolıńlar, sup-sulıw bolıp, usınday jaynap kúlip júre bergeysizler. Marhamat, apa. Assalawma áleykum, jáne bir mártebe toy qatnasıwshıları. Assalawma áleykum, búgingi toydıń gúwası bolǵan jaslar. Baxıtlı bolǵaysızlar, Qudayım. Hámiyshe júzlerińiz jarqın bolıp, ata-babalarıńız yar bolǵay, Qudayım. Sol mına kúyew balam Sálmen, sińlim Gózzal, sizlerdiń tek ǵana qızıqlarıńızdı, jaqsı kúnlerińizdi kóriw nesiyp etkey. Hámiyshe baxıtlı, taxtlı, Ózbekstannıń eń bir aldaǵı shańaraqlarınıń biri bolǵaysızlar. Kásiplerińizden kamal tawıń. Shapalaq bolsın endi, aǵayinler, hey! Tars, tars, tars ettirip ayttı ǵoy tilek, kóz tiymesin. Mınanday boladı tilek aytqan dedi ǵoy. Ózbekstannıń eń aldaǵı shańaraqlarınan bolsın dep atır. Endi tilek aytatınlar kimler bar jáne? Keliń, berman qarap, apa, keliń, keliń, keliń. Mine, húrmetli miymanlar, búgin qáynim menen kelinim Gózzaldıń shańaraǵında ullı toy, ulın úylendirip, mine, xojalıq qatarına qosıp atır. Qudayım, mına Muhammed Áliy menen kelinimiz Ásema baxıtlı bolsın, aldında aman bolsın, úbirli-shúbirli bolıp, usı xızmeti ata-enesine buyırsın, eki jaqqa buyırsın. Qudayım, aldında qáynim menen kelinim aman bolsın, usınıń barlıq quwanıshlı kúnlerin usı aǵayin-tuwǵan, qońsı-qoba bári bólisip júre bersin. Al, baxıtlı bolıń, jaslar. Húrmetli xalayıq, mine, Sálmen balam, Gózzal qızımnıń úyinde ulınıń ullı toyı búgin. Balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Baxıtlı bolıń, balalarım. Assalawma áleykum, aǵayinler. Mine, búgin qáynimiz hám kelinimizdiń shańaraǵında úlken toy. Qudayım, mına Muhammed Áliy balamız benen kelinimiz baxıtlı bolsın, ózlerine ósip ónsin, xızmetleri ata-analarına buyırsın, usı quwanıshları máńgi bolsın. Eń baxıtlı semya bolıp jetilissiń. Baxtıńız máńgi bolǵay, Qudayım. Endi usı jerde bir eki adam tilek aytayın dep qap turıptı da, men usı jerde Gózzal apam aytadı, men tilek aytpayman deydi. Usı jerde biziń Patiyma apamız benen Shiyrin apamız bar eken, olardan burın men tilek ayta almayman dep atırıptı. Solardı umıtıp ketkenmen ǵo basa-basta jazdırıwǵa dep keshirim sorap atır. Kelińler, Patiyma apam menen Shiyrin apam qayda? Berman qarap keliń, mına kelinińiz sizlerden burın tilek ayta almay turıptı. Ruxsat sorap atır. Keliń, berman qarap, sizler de bir óz gezeginde jaqsı tileklerińizdi bildirip ketiń. Onnan soń tileklerimizdi jáne de dawam ettiremiz. Keliń, usı jerde qayda jańa biziń Patiyma apam menen Shiyrin apam qayda? Qayaqta olar? Barsız ba? Patiyma apa qayda, Shiyrin apa qayda? Yaqshı, olar kelemen degenshe jaslardıń murındıq apasınan, ullarına, qızlarına bir jaqsı tilekti qabıl alamız. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin mine balamız benen qızımızdıń toyı bolıp atqan eken, toyları oń bolsın, ózlerine ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Ata-enesine miyrimli kelin-kúyew bolıp jetissin, eki jaqqa xızmeti bersin. Kimniń úyine barsaq, usınday jaqsı kúnlerge bara bereyik. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Endi biziń usı Muhammed Áliydi ósirgen, usı jerde kamalǵa keltirgen, qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, jerge qoysam shań tiyedi, aspanǵa qoysam kún tiyedi dep usı dárejege ósirip ákelgen anası Gózzal jeńgemizden bir jaqsı jaslarımızǵa tileklerdi qabıl alamız. Marhamat. Mine, balam Muhammed Áliy, kelinim Ásema. Búgin ómirińizde eń quwanıshlı kún, baxıtlı toyıńız bolıp atırǵan eken. Qudayım, baxıtlı bolıń. Ósip óniń, Qudayım. Ózbekstannıń eń ataqlı kelini, balaları bolıp júrgeysiz. Úbirli-shúbirli bolıp, Baxıtlı bolǵaysız, Qudayım. Aldımızda aman júrip, oynap-kúlip júrgeysiz, Qudayım. Hámme kelgen qonaqlarǵa raxmet. Shapalaq bolsın, aǵayin, hey! Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endi jáne sizlerdiń 1 minut, bir 40 sekundtay waqtıńızdı alaman, yaqshı ma? Ókpelemey turıp turıńız usı jerde. Endi usı jerde xızmette júrgen jigitler bola ma, ya bolmasa biziń Muxammed Áliydiń joraları bola ma, shampanskiydi ashıp, pońq ettirip, romkilerge quyıp jiberiń. Awa, usı jerde lenta kesetin qarındaslarımız turıptı, birotala hámmemiz bir súwretke túse qoyayıq dep atırman, sol maqul bolatın shıǵar. Qayta-qayta waqıttı ala bermeyik, bóle bermeyik dep atırman toydı. Keliń, biziń jańa lenta kesetin qarındaslar. O, xosh kelipsizler, ey. Keliń, mına jerde turıń, mına jerde turıń, mına jerde turıń. Shashların islep alǵan sup-sulıw. Tfá. Shesheleri ǵoy islep atqan bulardıń, shesheleri sonı baǵana islegen gezde qosıp islep jibereyik dep. Shampanskiydi romkilerge quyıń, qáne, xızmette júrgen jigitler, ya bolmasa biziń Muxammed Áliydiń joraları, baǵana eń jaqın jorası usı jerde Jasurbek degen jorası bar edi. Qayda ol Jasurbek? Áy, saw bol, xızmette júrgen jigitler hám bola beredi. Ashıp quyıp jiberseńiz boldı tek. Muhabbat sharabı, aǵayinler. Asha ber, asha ber. Asha ber. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream. Raxmet, raxmet, muzıka, raxmet. Shampanskiy atıldı, al endi romkilerge quyılıp atır, kelin-kúyewlerimizdiń qolınan uslatıp atır. Endi apamlardan, sizlerden bir ruxsat sorayjaqpan. Toyda kitta-kitta 100 gramm, 100 gramm ruxsat qoy, ya? Ura bersin be? Urmaydı desem, mınaw awa deydi ǵo. Qoy, biziń bala ishpeydi dep aytatın shıǵarsız. Ya, házil, házil, házil. Toyda 50 gramm, 100 grammnıń zıyanı joq deydi. Toyda deydi, medicinanıń ózi ruxsat berip qoyǵan eken. Toyda deydi, 100 gramm ursań deydi, 100 gramm ursań deneńdi qızdıradı deydi, 200 gramm ursań deydi, sizdi biz qıladı degen jeri bar, awa. 300 gramm, 500 grammnan qarap, arman qarap ótip ketse, любой kempirdi qız qıladı degen jeri bar, apa. Sonıń ushın ásten abaylap alıp urıp otıra beremiz. Endi usı jerde bir qatar biziń qarındaslarım kelip otır, kishkentay, mına qara, sup-sulıw ózleri. Ey, taqmaq aytasız ba? Baǵanaǵını aytamız ba? Umıtpadıq ǵoy, albırama, jiber qáne. Дорогой брат, я желаю вам счастья, любви и здоровья. Áne, esittiń ǵoy, Muhammed Áliy. Densawlıq tilep atır, baxıt tilep atır. Keyingisi. 200 lovely happiness, Asema, Muhammed Ali. Ajaǵa, ajaǵa, aqsha beriń, kishemniń qolına júzik alayın, kishemniń qolı jıltırap tursın, 2005-tiń balaları qaltırap tursın. Kóz tiymesin, tfay. Mınań ana angliyshe nesin túsinbedim, biraq, yaqshı ma, óziń túsinip alasań, erteń perevodlatıp alasań. Kel, berman qarap. Boqqa kirsem mayli ma, gúller tersem mayli ma, kishem menen ajaǵamnıń tárbiyalesem mayli ma, qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, jigitlerdiń ishinde meniń ajaǵam shıraylı, apamnıń jeńgejan, siz onnan da shıraylı. Raxmet, áne, shapalaq bolsın, aǵayinler. Birew-birewinen kishkentay sulıw qarındaslarımız, birewi ózbekshe, birewi orıssha, birewi anglizshe jańaǵıday qutlıqlawlardı berip atır. Awa, aman bolsınlar. Endi lentalardı kesemiz be, tura beremiz be, sóytip? Kettik onda, muzıka! Aralay, qalanı aralay, júreyik waqıtqa qaramay. Kerekseń sen maǵan awaday, adamǵa hawaday. Ay, júrshi qalqam serúendep qaytayıq, biz tuwralı úyimizge aytayıq, aytayıq. Men oylayman ma sol arıwdı ǵana, sıylayman kúnlerimdi, gúllerimdi, lala. Aramızda drama, keyde melodrama. Raxmet, raxmet. Kúni menen aytılǵan tileklerge dep 100 gramm tartı jiberseńler bola beredi endi. Endi mınanday qılamız, aǵayinler. Hámme jası úlken atalarım, apalarım tilek ayttı. Jaqsı kúnnen jaqsı estelik bolsın. Búgingi kún erteń ushın tariyx, aǵayinler. Sonıń ushın barıp kelin kúyew menen bir súwretke túsip qaytayıq. Tapsıratın sawǵa sálemler bolsa, bárimiz birge tapsırayıq. Endi biziń, jańa biziń Gózzal apam qayda? Bar ma? O, hámmeden burın ketip qaldı bolsa. Boldı, tura ber, tura ber, tura ber, tura ber, tura ber. Boldı, hámme keldi. Qaraqalpaqtıń balası, júrekte qaldı nalası. Waqıt seni uzaq oylasa, háptege toldı-aw arası. Men Qarekeńniń balası, júrekte qaldı nalası. Waqıt seni uzaq oyladım, háptege toldı-aw arası. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Júrekke júrek baylasam, men seni ózim saylasam, qosıqlar aytıp beremen, bir, eki, úsh, tórt oynasań. Júrekke júrek baylasam, men seni ózim saylasam, qosıqlar aytıp beremen, bir, eki, úsh, tórt oynasań. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Shatırash kóylegiń kiyip, ǵumsha meni jaǵasań. Tawda ósken bir kiyik, qarasam, qarasam. Shatırash kóylegiń kiyip, ǵumsha meni jaǵasań. Tawda ósken bir kiyik, qarasam, qarasam. Wah, bilezigiń batıp ketti moynıma, moynıma. Sol erkeligiń qatıp ketti moynıńa, moynıńa. Wah, wah, bilezigiń batıp ketti moynıma, moynıma. Sol erkeligiń qatıp ketti moynıńa, moynıńa, ey. Jeńge salmay-aq araǵa, barsın anam tez arada. Kónbese eger aǵańız, alıp qashayın arbada. Jeńge salmay-aq araǵa, barsın anam tez arada. Kónbese eger aǵańız, alıp qashayın arbada. Wah, bilezigiń batıp ketti moynıma, moynıma. Sol erkeligiń qatıp ketti moynıńa, moynıńa. Wah, wah, bilezigiń batıp ketti moynıma, moynıma. Sol erkeligiń qatıp ketti moynıńa, moynıńa, ey. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Kúni menen tilek aytqan jası úlken atamlardıń, apamlardıń, aǵamlardıń, ájapamlardıń húrmetine toyxanamızda yoshlı saz-sáwbetlerimizdi inam etemiz. Hámmeni ayaq oyınǵa mirát etemiz. Márhamat, aǵayinler. Esik aldı naymandı, saǵan júrek baylandı. Dostım, dostım dep júrip, ashıqlarǵa aylandı. Aw, bir túrli qız, bir túrli, kiygen kiyim túr-túrli. Dos dep júrgen adamǵa janım dew de bir túrli. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Kúydirdiń-aw meni. Toylar múbárek bolsın, bárshe miymanlarımızdı oyın-sawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Toylar múbárek bolsın. Yarıń bolsam bolmay ma, mennen kewliń tolmay ma? Jápenidey bolǵan ediń, muhabbatım tawday ma? Yarım, qara kózińnen súygim keler betińnen. Ashıq-mashıq bolayıq, dos bolǵandı qoyayıq. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Kúydirdiń-aw meni. Salamat bolsın, ázizler. Jáne de qosıqlarımızdı toy miymanlar húrmetine inam etemiz. Toylar múbárek bolsın. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram. Oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı. Qarań, qarań, ey! Zor kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde júziń túsip turǵan-aw shiyedeyin. Zor kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde. Toy miymanları yoshımız, marhamat, mine. Hey! Mine endi ahwalıma qara, qara. Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Toy miymanları, ushamız, marhamat, qáne. Toylar múbárek bolsın. Júzim pisip turǵan shiyrin, sol kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birdey-aq. Júzim pisip turǵan-aw shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birdey-aq. Salamat bolsın, jáne de qosıqlarımızdı toy miymanı húrmetlerine inam etip qalamız. Toylar múbárek bolsın. Ey! Hop, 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 hop. Jańbır, jańbır, bári máńgi turmaydı. Sol kúnler sál esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim. Bári oyımda úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń. Seniń moynıńda meni izlediń. Hey! Toy miymanları, ushamız, marhamat, qáne. Janım meniń, endi munda kelmeysiń. Áten-áten qap, seni qalay kórmeymen. Suwdıń boyında seni izledim. Bári oyımda úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń. Seniń moynıńda meniń izlerim. Jańbır, jańbır, bári máńgi turmaydı. Sol kúnler sál esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim. Bári oyımda úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń. Seniń moynıńda meniń izlerim. Suwdıń boyında seni izledim. Bári oyımda úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń. Seniń moynıńda meniń izlerim. Salamat bolsın, ázizler. Jáne de qosıqlarımızdı toy miymanı húrmetlerine inam etip qalamız. Toylar múbárek bolsın. Al ket qáne. saǵan joq, joq, joq demeymen. Asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen. Asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. DJ Asko. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, все зовут Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как Короче, это нас учит танцы. Планы находятся папарацци. Директор на авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Сердце как богатство. Нағыз жігіт сол сыбайса, лучшая комбинация. Это лучшая иллюстрация. Кажется, как кажется, точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для меня всё очень просто. Ночь, день, ночь, всё отлично. Короче, когда пытается сделать проще, он всё равно делает всё лучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me. DJ Asko. Jáne de qosıqlarımızdı toy miymanları, murındıq atası Kámiljan, Miyasardıń húrmetlerine marhamat, qáne. Murındıq atası Kámiljan, Miyasardıń húrmetlerine marhamat, qáne. Ey! Murındıq atası Kámiljan, Miyasar toyların qutlaydı. Ey! Kópten soraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishelerdey tap-taza, shın adam. Meni súyse dep mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Sulıw qara kózge ashıq bolıp qalǵanman, sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń-teńimen birge, men seni men birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, unaǵan, Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Atalarım, aǵalarım, aman bolǵaysızlar. Usınday aǵalarımnıń barına shúkir, usınday aǵalarımnıń arqasında elimizde tınıshlıq bolıp atır. Qońsı aǵalar yoshamız, ey, saw bolǵaysızlar. Quda qálese, erteń 80-90 jaslarda da sóytip oynap júrgeysizler. Endi, aǵayinler, bir az-maz waqtıńızdı alamız, iltimas qılamız. Az-maz otırıp turıń, hesh kim hesh jaqqa ketip qalmań. Hesh kim hesh jaqqa ketip qalmań. Ele, Quda qálese, toy saat 12ge deyin dawam etedi, yaqshı ma? Qaytıp ketim joǵınan al. Hesh kim hesh jaqqa qaytıp ketpeymiz. Ele toyımızdıń viktorinaları bar. Házir, Quda qálese, tort jegiziw dástúri boladı. Ne boladı? Tort jeymiz házir, Quda qálese. Endi kelin-kúyewlerimiz Muhammed-Áliy, orınlarımızdan turıp, berman qarap, aldıǵa, tómenge qarap túsemiz. Raxmet. Raxmet, raxmet. Uwılday beredi ekensiz, ne bolsa. Uwılday bermeń, háy. Endi mınanday qılamız, aǵayinler. Búgingi toyımızdıń tort jegiziw dástúri boladı, aǵayinler. Kelin-kúyewlerimiz sol jerde turıp turasızlar, Quda qálese, házir muzıkalı saz-sáwbetler menen tortımızdı sizler betke aparamız, kesip-kesip ata-analarımızǵa, jaqınlarımızǵa ózlerimiz tort jeymiz, aǵayinler. Maqul ǵoy, Muhammed-Áliy, túsindińiz ǵoy? Kettik, al onda, marhamat, muzıka. Aralay, qalanı aralay, júreyik waqıtqa qaramay. Kerekseń sen maǵan awaday, adamǵa hawaday. Ay, júrshi qalqam seruendep qaytayıq, biz tuwralı úyimizge aytayıq, aytayıq. Men oylayman ma sol arıwdı ǵana, sıylayman kúnlerimdi, gúllerimdi lala. Aramızda drama. Raxmet, raxmet. Usı jerde xızmette júrgen jigitlerimiz, kelin-kúyewlerimizdiń qollarına tárelke beriń, tort kesetin pıshaqtı uslatıńlar. Kelin-kúyewlerimiz ekewińiz qolıńız benen uslap turıp, birgelikte uslap turıp torttı kesemiz. Qońır qızday sezim keship júr edim, muhabbatta jalǵızsırap júr edim. Sen qutqardıń osılardıń bárinen, bilemen, janım, bilemen. Kúnásizbiz biz muhabbattıń aldında, eki júrek aynaldıq bir táǵdirǵa. Seni jalǵız qaldırmayman meni de. Kelin-kúyewlerimizdiń qolına tárelkelerge salıp beremiz torttı. Endi tort jegiziw ushın usı jerde Gózzal anamızdı, Sırǵa apamızdı hám de Miyassar murındıq apaların berman qarap shaqıramız. Atı atalǵan mamalar toparı kelemiz. Gileń mamalar, Gózzal xanım berman qarap kelemiz. Sırǵa apam kelemiz. Onnan soń Miyassar xanım berman qarap kelemiz. Kelin-kúyew betke qarap berman qarap kelemiz. Mamalar, atı shıqqan mamalar, keliń. O, biziń mına Gózzal xanım otqanda ósekti óltirip otır ǵoy mına. Berman kelip, men baqırıp atırsız ǵoy. Murındıq apası. Murındıq apası qayda, Miyassar? Biziń Sırǵa apam qayda, Sırǵa? Keldik pe? Ey, Sırǵa apam, keldińler me? Endi, Muhammed-Áliy, birinshi bolıp torttı mamalarǵa jegizemiz. Sebebi, ózlerińiz túsinesiz, ómirińdi mazalı qılıp bergen insanlarǵa eń birinshi bolıp mazalı zattı sizler usınasızlar. Marhamat. Raxmet, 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 ákem sizge raxmet. Raxmet, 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 anam sizge raxmet. Raxmet, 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 ákem sizge raxmet. Raxmet, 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 anam sizge raxmet. Endi, raxmet. Endi kelin-kúyewler birew-birewimizge tort jegizemiz. Mamalar, ketip qalmaymız hesh jaqqa. Usı jerde turamız. Sennen taptım jan jaramnıń keregin, ózimnen de artıq súyip men saǵan senemen, saǵan senemen. Kókten qumır alıp keldim. Raxmet. Ómirlerińiz, ómirlerińiz torttay mazalı bolǵay deymiz. Hesh qashan qıyınshılıq kórmegeysizler, awa. Qosa aǵarıp, qosa qartayǵaysızlar. Quda qálese, sizler de úlken usı ata-analarıńızdıń jolın berip, sizlerdiń hám úlken usınday kelin túsirgen toylarda kórisiw nesip etsin deymiz. Raxmet, saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar, baxıtlı bolǵaysızlar. Endi men úsh mamamdı bılay qarap alıp ketemen. Bılay qarap. Bılay qarap júremiz, arman qarap júremiz. Úshewimiz bılay qarap júremiz. Hey, muzıka. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endi sizlerge bir-eki sorawlarım bar, júdá ańsat sorawlar. Tek boldı, awa, yaq dep tursańlar boldı. Búgingi toy qanday ótip atır? Мощный bolıp ótip atır ma? Sırǵa apa, qalay ótip atır toy? Gáp joq pa? Murındıq apa, siz qalay, мощный ma toy, zor ótip atır ma? Endi usı zor toydı zor qılıp, jáne de jaqsı qılıp ótkiziw maqsetinde usı jerde ózlerińizdiń balalarıńız ata-analarǵa, yaǵnıy analarımızǵa gúller tayarlap qoyǵan eken, gúller, sawǵalar, analarımızǵa gúller beremiz deydi. Analarımız usı gúllerdey bolıp ashılıp júrsin deydi. Jáne bir nárseni aytıp ótiwim kerek. Ájayıp talant iyesi, ájayıp xosh hawaz iyesi, awa, Sultan Usnatdinov degen jigitti shaqırıp qoyıptı. Analarǵa gúl beriw ushın sol Sultan Usnatdinov házir óziniń bir ájayıp qosıǵı bar, sonı tıńlaysızlar, onnan soń gúllerimizdi qabıl alasızlar. Marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, toyımız áziz miymanları. Jaslar baxıtlı bolsın, analarımız baxtımız aman bolsın, dúnya turǵansha tursın. Analarımızdıń húrmetlerine kúyew balam Muhammed Áliydiń atınan ájayıp qosıqlarımız. Marhamat. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde ana degizdi, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Analar baxtımız aman bolǵaysız. Toylarımız oń bolsın, perzentlerińiz aman bolsın. Sen úlkeyip, anań barar ortalap, toyın berdi úylendirip torqalap. Umıtpa hesh ósirgenin arqalap, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aqıl saldı jaqsı pikir sanańa, anańdı hesh jat kisidey sanama. Bul dúnyada hesh kim jetpes anańa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, Álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Analar baxtımızǵa aman bolıńlar. Toylarımız oń bolsın, aǵayinler, analarımız baxtımızǵa aman bolsın. Usı qosıǵımızdı aytıp beriw ushın, minekey, búgingi toyımızdıń baxıtlı insanı, kúyew bala Muxammedaliy ótinish etip edi. Muxammedaliydiń húrmetine inam ettik. Analarıńız baxtıńızǵa aman bolsın, dúnya turǵansha tursın. Endi apalarımız, analarımız bir oynayıq. Búgingi toyımızdı bir kewilli ótkereyik, ya? Ájayıp qosıqlarımız. Analarımızdıń húrmetlerine barlıq miymanlardı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Kettik, qáne. Lala gúldey ashılǵan bir danasań, sulıw qızlar joqtay sensiz sanasań. Májnún boldıń ózińe bir qarasam, ashıǵıńnan kóp kúydirmey janan. Lala gúldey ashılǵan bir danasań, sulıw qızlar joqtay sensiz sanasań. Májnún boldıń ózińe bir qarasam, ashıǵıńman kóp kúydirmey janan. Delbe boldım bara-bara, dártke toldım jana-jana, sensiz qıyın maǵan bir qara. Delbe boldım bara-bara, dártke toldım jana-jana, sensiz qıyın maǵan bir qara. Yaşańız, toylar oń bolsın. Maǵan jaǵar erkelegen kelbetiń, seni kútsem nege, nege kelmediń? Ózgelerge kóz saldıń ba, bilmedim. Oylandırmay kel qasıma, hey janan. Maǵan jaǵar erkelegen kelbetiń, seni kútsem nege, nege kelmediń? Ózgelerge kóz saldıń ba, bilmedim. Oylandırmay kel qasıma, hey janan. Delbe boldım bara-bara, dártke toldım jana-jana, sensiz qıyın maǵan bir qara. Delbe boldım bara-bara, dártke toldım jana-jana, sensiz qıyın maǵan bir qara. Delbe boldım bara-bara, dártke toldım jana-jana, sensiz qıyın maǵan bir qara. Delbe boldım bara-bara, dártke toldım jana-jana, sensiz qıyın maǵan bir qara. Poliklinika kollektiviniń atınan Janattıń húrmetine, qáne. Kettik, qáne, yaşańız. Toylar oń bolsın. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetine, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Batır bala, qáne. Sawǵa ettim júregimdi, jetpediń qádirine, qádirine, qádirine. Endi bolsa juwap bersen bul júrek jábirine, jábirine, jábirine. Ókindim men seni degen, sen degen hár kúnime, hár kúnime, hár kúnime. Qálemeymen kórgim kelmes men seni bir kúni de, bir kúni de, bir kúni de. Qoy endi qıynama meni de, ózińdi de, qoy endi sınama sabırdı, tózimdi de, qoy endi jılama. artıq qılma sezimdi de. Raxmet. Saw bolıń, salamat bolıń. Sultan Usnatdinov aǵayı. Aman bolıńlar, saw bolıńlar. Orınlarımızǵa az-maz otırıp turamız, orınlarımızǵa kittay otırıp turamız. Endi usı jerde búgingi kelin-kúyewimizdiń tayarlaǵan love story bar, yaǵnıy muhabbat ápsanası deymiz, aǵayinler. Sonı Quda qálese házir svetlerdi óshirip ekranda jiberemiz. Muhabbat ápsanasın tamasha qılamız, aǵayinler. Kelin-kúyewlerimiz berman qarap jaqınlaymız, berman qarap jaqın. Muxammedáliy, Ásemay, berman qarap kelemiz. Muxammedáliy, sol jerde bola beresiz be? Sol jerde, sol jerde me? Raxmet. Ortanı ashayıq, ortanı ashayıq. Hámme bir qatar súwretke túsip bolǵan bolsaq, ortanı ashayıq. Vay, vay. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da. Tayın ba, qullası? Miyirbek, esitip atsań ǵoy meni, ya? Orınlarǵa, raxmet. Orınlarǵa kitte otırıp alayıq, ornımızǵa. Saw bolıń, salamat bolıń. Raxmet. Raxmet. Endi, aǵayinler, búgingi kelin-kúyewimiz love story tayarlaǵan, love story tamasha qılamız. Búgingi kelin-kúyewlerimiz Muxammedáliy menen Ásemaydıń muhabbat ápsanasın tayarlap qoyıptı. Hámme názerimizdi ekranǵa qarap buramız. Úlken ekranda házir kelin-kúyewimizdiń muhabbat ápsanası, yaǵnıy love storyın tamashalaymız, aǵayinler. В твоих словах ни капли правды, в глазах не вижу твоих чувств, а все твердили, были правы. Всё равно к тебе вернусь, и как бы ты меня ни ранил, какой бы ни оставил след, всё равно к тебе упрямо держу свой путь, да что за бред? А по щекам моим слёзы, это твоя вина. Да на кой чёрт твои розы, если не любишь меня? А по щекам моим слёзы, это твоя вина. Да на кой чёрт твои розы, если не любишь меня? Ну что опять ты начинаешь? Не могу понять тебя никак. То снова ты меня бросаешь, то снова ко мне возвращаешься. Я ведь уступаю тебе в каждом вопросе. Тебя не устраивает мои нервы на износе. Для тебя создан рай, милости просим, а ты снова улетаешь, как всегда, меня бросив. А по щекам твоим слёзы, это не моя вина. Прими эти грустные розы, не убегай от меня. А по щекам моим слёзы, это твоя вина. Да на кой чёрт твои розы, если не любишь меня? А по щекам твоим слёзы, это не моя вина. Да на кой чёрт твои розы, если не любишь меня? А по щекам твоим слёзы, это твоя вина. Да на кой чёрт твои розы, если не любишь меня? Muhammed Ali, Ásemay baxıtlı bolsın degenler shapalaqtı urıń! Endi, aǵayinler, endi, aǵayinler, toyımızdıń viktorinasına da náwbet jetip keldi, aǵayinler. Bir waqıtta keldi ǵo, waqıt áytewir jetip. Aman bolıń, saw bolıńlar. Endi, aǵayinler, mınanday boladı, viktorina mınanday qılıp baslaymız. Birinshi «Угадаю мелодию» ketedi. Bir muzıka ketedi, muzıkanı tawǵan adamǵa qolın kóteresiz, men juwırıp baraman da, bir kupletin aytıp beresiz, sawǵanı berip kete beremen. Qayılmız ǵo hámme, ya? Biziń DJ tayınbız ba? Házir muzıka ketedi, qolıńızdı kóteresiz. Kim birinshi bolıp qolın kóterse, soǵan baraman. Al, jiber. Kim? Kel, kel, kel. Kel, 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 kel. Kel. Qanday qosıq? Anashım shalqıp kúlsem ba? Anashım shalqıp kúlsem, aldıńda uzaq júrsem. Júregim jır tolǵaydı, kewilim qartayma, ortayma, qullası sonday. Saw bolasızlar. Sawǵa sálemler qayda? Sawǵa sálemlerdi alıp keliń. Shapalaq bolsın, tawǵanıma ketip qalma. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam kóre almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman. Qazaqstan, Rossiya. Mına jańa sawǵa, toydıń sawǵaları qayaqta? Toydıń sawǵaları? Bir adam xabarlaspaydı ǵoy. Birew menen birewdiń jumısı joq. Astaǵfirullah, ey, a Quday, Quday saqlaǵaysań. Óshir, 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 óshir. Óshir, muzıkanı óshirip tur. Ózi mına shuwıldı jetip atırıptı mına jaqta. Kim bar usı jerde? Az-maz bir janın basın awırtıp júrgen adam bar ma? Mına toydıń sawǵasın ákep bereyin, mına igranı dawam etsin degen bir adam bolsa da bar ma usı jerde? Murındıq atası qayda? Kámiljan qayda? Kámiljan. Oy, endi ketip barasız ba sizler sawǵaǵa? Молодец. Ákelińshi, oybo. Keliń, mına jerge ákep qoyıń, mınanıń ústine qoyıńshı, kórsetshi. Oy, bir waqıtta kel, astaǵfirullah, keldi ǵo bir waqıtta, Qudayım-ay. Jańaǵı qız qayda, jańaǵı muzıkanı tawǵan qız qayda? Bılay shıǵarıp, ústine shıǵarıp, shıǵarıp qoyıńshı, jayıp, jayıp. Kórsinshi tandırıshqay. Shıǵara beriń, shıǵara beriń. Mınaw siziń sawǵańız, ey, áne. Al, endi, aǵayinler, ekinshi muzıka ketedi. Jaqsılap tıńlaymız, jaqsılap tıńlaymız. Qolıńızdı kóteriń. Bolmasa men dep berman qarap, birday qıymılda jiberseńiz, aldıńızǵa qarap ózim juwıraman. Jaqsılap itibar berip tıńlaymız. Ekinshi muzıka ketti. Kim? Kel, kel, kel. Mına, mına, mına. Házir. A, tórden juwırıp kiyatır. Oy, oy. Qanday muzıka? Bara almadım qasıńa. Úshew bolsaq. Iship, ana jerde tınısh otırsaq bolmay ma sizlerge? Otırıńshı, áne barıp, adam nervin shıǵarıp. O, qoy, joq, ol bar. Ket. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım qarap toy. Sen barıp otıra qoyshı, iltimas, ya. Oy, o, mikrofon menen basıńa bań qattırıp ursań da. Oy, oy, Quday saqlaǵaysań, astaǵfiralla, astaǵfiralla. Bunday nervim shıqqan joq edi hesh toyda. Aman bolǵaysızlar. Keyingi muzıka jiber. Mına jaqqa keteyinshi, kesh. Boldı, boldı. Boldı, mına jaqqa barayıq. Tap usı jaqta tınısh jaqta. Maqset Ótemuratovlardıń qanatında. Qıyqıwlap quslar taǵı sap tartıp baratır ma? Jaslıq shaq kelmes qaytıp, ǵazlardıń qanatında. Shapalaq bolsın! Ay, ay. Sharshap qaldıq, sharshap qaldıq. Endi eń sońǵı muzıka kim tawadı? Eń sońǵısı mınaw, al, aǵayinler. Jiber muzıkanı. Kel, kel. Men aytayınshı, Alisher Bayniyazov, «Kórdim, qaldım hayrana». Kórdim, qaldım hayrana, mákkar jannan ayara, tuwrań qulam gúl ediń, joqlıq sensen hayrana, hay, qaldım hayrana, mákkar jannan wayrana. Raxmet. Ana, Alisher Bayniyazov bilmeytin shıǵar, ya, keyin qosıqları oń. Anniń, nańi, nıńana degen jerlerine ol jazıp jiberdi ǵoy mınaw házir ózine. Qálegen jerinen aytıp jiberdi. Al, jaqsılap esitemiz, jaqsılap esitemiz. Berman qarap juwıramız. Ketti, muzıka jiber. O! Doslarım menen золотой. Raxmet, ornıńa barıp otırshı, bereket tapqaysań. Otırshı ornıńa barıp. Ha, mına tórtinshi poliklinikada isleysiz. Erteń azanda komissiya jiberemen sizlerge. Mınalardıń bári araq ishken. Azanda barıp tekseriń deymen. Birewi saw emes deymen mınalar. Ha, mańlayın ursın. Al, qullası. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Hámme orınlarımızǵa otıramız. Orınlarımızǵa otıramız. Endi kelin, Áli, berman qarap keliń ekewińiz, berman qarap. Berman qarap kelip ketiń, bir 5 minutqa kelip ketiń, berman qarap. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma, bul ómir óter dep óte almay qalma. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma, bul ómir óter dep óte almay qalma. Seni men súygenim, barımdı bergenim, janım Gúlayda. Seni men súygenim 16 jasta, ne kelip, ne ketpes jigitke basqa. 16, 16, janım 16, sezimge barımday bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer, qurdan qurı jılǵa ketken 16. Raxmet, raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endi mınanday qılamız, toyımızdıń glavnıy oyının baslaymız, Muxammed Áli. Siz tárepten bes adam shaqırıp beresiz, kelin, siz tárepten bes podrujkańızdı shaqırıp beresiz. Jaqsı oynaydı-aw, qızdıradı-aw degen adam shaqırıp beriń. Piyan adam kerek emes, aytıp qoyayıq. Jetip atır artımızda bir talay piyanlar. Saw bolıńlar. Kim bar, Muxammed Áli? Bizler betten kimdi shaqıramız, qáne? Kim bar? Jaqsı oynaytın jorań. Azizbek. Azizbek kelemiz. Azizbek. O! Ey, raxmet. Azizbek zordan turǵan eken, zıtıp shıqtı ǵoy. Jaqın jerde turıp. Keyingisi. Jasur. Jasur! Hop! Jasur qayda? Jasur, shaqır. Jorası Jasur, jorası. Bol, Jasurdı ayttıq, Jasur bar, bar dep esaplaymız. Keyingisi. Kamalbek. Kamalbek kelemiz, Kamalbek. Gúlayım. Házir, házir, házir. Eki, eki, Kamalbek penen Jasurbek. O, ekewińiz be? O, aynanayınlar. Kel, Jasur. Mına oyındı basarmayaptı, sen kelsin dep qarap turıppız. Úsh adam boldıq pa? Endi kim bar? Bekzat. Bekzat, qaydasań, Bekzat? DJ Samalbek Remix. Kel, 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 kel. Kel, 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 kel. Kel, kel. Kim bar? Atabek. Atabek qayda, Atabek? O! Atabek, qayaqtasań, kiyatsań ba, Atabek? Vay, vay, gileń jas balalar ne bále bar? Keldi me, oybay. Ne qılıp júrseń meniń dalamda? Ne, endi dalańa nege shıǵa beresiz? Jap-jas balalarsız ǵoy, oynap-oynap qızdırmay. Á, ketti endi. Al, kelin, sen tárepten kimdi shaqıramız? Aygerim. Aygerim, qaydasań, Aygerim? O! Молодец. Aysultan. Aysultan! Raxmet, raxmet. Júrip kiyatırıp oynaw dım qıyın, ya, negizi, ya. Oynap kelispeydi ulıwma. Keyingisi. Kamila. Kamila! O! Raxmet. Gruppa Albina. Gruppa Albina! Raxmet. Gruppam Albina. Áne. Kiyatır, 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 kiyatır. Besewge besew boldı. Yaman siz sezgir qız ekensiz, ya, negizi. Atıńızdı aytpay atırıp kiyatırsız ǵoy, молодец, gáp joq ǵoy. Молодец, gáp joq. Qullası, jigitler, qızlar, mınanday boladı, oyınnıń shárti ápiwayı. Ne dep atır? Ya? Ne dep atır? Ósekti óltire me dedim ya, ana qız, ya, negizi. Artınan kelip ósek aytıp turıptı ǵoy mınalar. Qullası, oyınnıń shárti ápiwayı, kórip júrgen shártińiz, oynap jarısamız, balalar menen qızlar oynap jarısamız, toydı qızdıramız. Másele toydı qızdırıw. Birinshi orındı qızlar alıw qalay bolmasın, yaqshı ma? Ayta bereseń ǵoy. Aldastırıp aytıp atpan, birinshi orındı aldı. Aytıp atpan. Qoy, mınalardı aldastırıp atsam, mınalar kishkentay bala ókpeleydi. Qullası, mınanday boladı. Oynap jarısamız, oynap jarısamız. Oyınnıń shárti, oyınnıń qaǵıydası, jigitler. Ortada tártipti saqlaǵan halda, ortada расстояниeni saqlap, saqlap oynaymız, yaqshı ma? Saqlap oynaymız. Qızlarımızdı húrmet etken halda oynaymız. Qullası, komandamızǵa at qoyamız. At qoyıp alıń. Komandalarǵa at qoyıń. Komandańızǵa at qoyıp alıń sizler, komandańızǵa. O, ósekshiler. Ósekshiler komandası ma? Sóytip qoyayıq pa? Ayt, ayt. Arıwlar. Jigitler. Oylanıp hám otqan joq ǵoy ekewi. Birewi arıw dedi, birewi jigit dedi. Qullası, kelinimizge ruxsat beremiz. Siziń baratın jerińiz bar ma edi? Sen bir óziń qalasıń. Qullası, mınanday boladı, oyınnıń shárti ápiwayı, tártip saqlaǵan halda oynap jarısamız, tek oyın boladı. Kel, shıǵamız, kel, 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 kel. Kel, tanısamız. Aygerim. Aygerim, dos, klasınıń qızı. Подружkası. Подружkası, ne isteysiz? Kassirmen. Kassir? O, siz kel, tanısamız. Jasur. Jasur, ne isteymiz? Taksi. Taksi, Jasur. Qullası, taksisttiń tawǵanın kassir sanaydı, qullası. Kettik, ekewimiz jarısamız. Muzıka ketedi, oynaymız. O! Raxmet, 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 raxmet. Mına Jasur degen sóylesip júr ǵoy mına. Arshadan gerbish zavodtan berman qarap kópirge deyin neshe som bolatının aytayın ba? Seni qoyayın ba? Gileń sonday ósek. Arasında Jasur negizi oynap úyrenip turıw kerek ǵoy, taksi basa bermey. Durıslap oynay almaydı ekenseń, qullası, gáp joq. Arıwlar komandası qalay oynadı? Birew, ekew. Sen bolelshik ekenseń ǵoy, ya? Ekewińiz baqırdıńız ǵoy, tek ne bolǵanı? Basqa hesh kim baqırǵan joq. Qaytadan aytayın ba, qaytadan aytayın ba? Arıwlar komandası! Jigitler komandası! Qullası, bir ochkoǵa bir ochko bere qoyayıq. Gáp joq. Sizlerdiń dawısıńız kóbeyip ketti, negizi Jasur oynay alǵan joq onsha. Kim, kel. Kelemiz, tanısamız. Aysultan, ájapasıman. Ájapası? Kassir, satıwshı. Kassir, satıwshı, kassir, satıwshı. Azizbek, magazinde isleymiz. Ulıwma ekewińizdiń kásibińiz bir eken. Qullası, oyın ketedi, нормально qızdırıp-qızdırıp oynań. Toydı qızdırayıq, oynań, короче. Расстояние saqlaymız, awa, boldı. Tártip saqlaǵan halda. Muzıka jiber. DJ Asko. Yosh! Raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet. Men ayaqtı sheship shıqqanǵa mınaw masqara oynaytın shıǵar desem. Qádimgidey ásten oynap júripti ózinen ózi. Молодец, gáp joq. Qızdırayıq, qızdırayıq. Jigitler komandası qalay oynadı? Bir ózi, bir ózi bardı mına biysharań. Gáp joq, молодец. Arıwlar komandası. Bir ochko mına jaqqa kel. Keyingisi kel. Yaqshı. Tayınbız ba? Jasurdıń jorası, kimniń? Klası. Qanday aǵayin? Gruppası? Ájapası ma? Tártip saqlaǵan halda, мощный qılıp, yaqshı ma? Tek qızdırıp oynap beriń. Az bir ochko utılıp atırsız, al aytıp qoyayın. Qızlardıń komandası bir ochko utıp atır. Jiber muzıka. Raxmet! Oy, ay, way, gáp joq, gáp joq. Qullası, usınday qılıp qızdırıp oynawıńız kerek, jigitler, yaqshı ma? Qızlar, kórip aldıńız ǵoy, qaytıp oynaw kerek eken. Arıwlar komandası! Jigitler komandası! Oy, oy. Ózi-ózińiz sol baqırıp turǵan. Tórtewińiz. Ana jaqtan hesh kim baqırıp atqan joq. Kel, berman kel. Bir ochko, bir ochkodan. Пока bir ochko utılıp atırsız. Kel, tayınbız ǵo. Qızdırıp oynay alamız ǵo. Ochkonı berip qoyma, házir analar óleyin dep bir ochko alıp turıptı. Zinka? Lezginka, lezginka jibersin. Lezginkaǵa oynay alasań ba? O, зарубежный bolsın. Birinshisi зарубежный, ekinshisi lezginka bolsın. Bola ma sóytsek? Kelistik pe? Jiber muzıkanı. O! bolıń, salamat bolıń. Oy, oy, ot bolıp janıp turǵan eken súygińiz. Ana eki máyek kimdiki? Ey, sen, oy, oynap aytaman. Oynap aytaman, oynap aytaman. Házillesip otırman, házillesip otırman. Qullası, arıwlar komandası qalay oynadı? Jigitler komandası qalay oynadı? Молодец, gáp joq, teńlestik al. Mınalar ozıp ketti al. Eń keyingi qatnasıwshılarımız. Kelemiz, oynaymız. Amina, masqara qılıp oynasın, tandır shıǵayıqshı ma. Mınan qalay bolmasın, utıs shıyıqshı. Muzıkaǵa qarama, ana artında úyretip atqan muǵallimleri bar. Muzıkaǵa qarama, oynay ber. Tandır shıǵay. Давай до конца dep al. O, keyin tóbeles bolıp ketpesin, yaqshı ma? Oynań. Al, muzıka jiber. Nazlı ulı, ákesi Tayırdıń. Молодец, красавчик, men ayırdım. Shirkin, mınaw quwanısh toyınıń qutlıqlawǵa kelip qalǵan túri. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baq-dáwlet degen, Nurdáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen satqınlarım da bar. Al aǵayin, bitti saw Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, тащит, дальше он решает всё. Посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, питает мир, да подбираем рассказ, нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина, Чино, Чино. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Qara. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Raxmet. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Hey, aman bolıńlar. Молодец, gáp joq. Toydı qızdırıp oynap beriw degen áne usınday boladı, aǵayinler. Muhammed Áliydiń komandası qalay oynadı? Там в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Muzıka qoymay turayıq, muzıka qoymay turayıq. Asimanıń komandası qalay oynadı? Muhammed Áliy! Asima! Endi, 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 endi keshiresiz, endi keshiresiz. Mına jaqtıń dawısı sál basımlaw bolıp tur. Báribir hám, báribir hám birinshi orındı alǵan joq. Way, way, Qudayım-ay. Birinshi orındı alǵanda, way, way. Birinshi orındı alǵan jaǵdayda da, birinshi orındı buyaq alǵan jaǵdayda da aldı dep hám esaplayıq. Báribir qızlarımızdı sıylap, birinshi orındı usılarǵa berip jiberemiz. Sebebi olar qonaq qızlar, qonaq qızlar, qonaq qızlar. Jáne bir márte aytamız, Ásemay tárepten kelip otırǵan qudasha qızlar búgingi toyımızdıń jeńimpazı. Endi mına jerde uwılday beretindege tap boldıq. Way, way. Endi, endi, jan, endi. Áwmiyin, raxmet ayttım. Sizlerden jetkizsin. Mına baǵana sen ház etip oynap ediń ǵoy, gáp joq. Mınaw, mine, mına qızdıń nesi? Mına qızdıń sawǵası. Mına qızdıń, jańaǵı qız qayda? Oy, oy, молодецseń. Gáp joq, otsań, kóz tiymesin. Janıp tursań ǵoy, lap-lap, lap-lap, lap-lap etip tur. Qullası, mına, mınaw seniń sawǵań, Jasur. Mınaw seniń sawǵań, Azizbek. Mınaw, mınaw seniń sawǵań, Jasur. Mınaw seniń sawǵań, Muhammed. Qoyıp tur, Muhammed. Oy, oy, mına ákep berdi degenshe tura bermey kiyip ala qoyǵan ne qıldı? Áne, hey, hey. Qutıla qoydıq sawǵalardan, aman bolǵan, saw bolıńlar. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endi, awa. Aman bolıń, saw bolıńlar. Endi mınanday boladı. Toy usı menen juwmaqlanbaydı. Biraq endi sonda Muhammed Áliy menen kelinimiz kelgen miymanlarǵa, ata-analarǵa, jora-joldaslarına, tuwısqan-tuwǵanlarına hámme tórt kóz túwel gezinde óziniń bir jaqsı raxmetlerin, tileklerin qabıl alamız. Toyımızdıń sebepshileri bolǵan kelin-kúyewlerimizden toy tilegin qabıl alamız. Keliń, Muhammed. Muhammedjan, ata-anaǵa, jora-joldasqa, tuwǵan-tuwǵanǵa, tuwısqanǵa ózińniń bir jaqsı tilekleriń. Áwelembar, assalawma áleykum hámmege. Kelgen qurbı-qurdaslar, ata-analar, jora-joldaslar. Bársheńizge óz raxmetimdi bildiremen. Toyımda usınday xızmette, usınday oyın-kúlkide júrgenińiz ushın hámmeńizge raxmet. Sizlerdiń de toylarıńızda usınday xızmette, oyın-kúlkide júre bergeymiz. Bársheńizge raxmet. Áwelembar, biraq hámmesinen aldın meni dúnyaǵa keltirgen ata-anama óz alǵısımdı, óz raxmetimdi bildiremen. Aldımızda aman júriń. Óz ákeme de óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Bárshege raxmet. Assalawma áleykum, qádirli miymanlar. Búgin toyımızǵa kelip atırǵanıńızǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Buǵan sebepshi atam hám eneme kóp minnetdarshılıq bildiremen. Jáne bir márte kóp-kóp raxmet. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Ata-analarǵa, tuwısqan-tuwǵan, jora-joldaslarǵa aytqan raxmetlerińiz ushın sizlerdiń ózlerińizge óz aldına raxmet. Kólde júzse eki aqquw, simsip párin darasadı. Bul dúnyada biziń Muxammedke tek Asima jarasadı deydi. Sol aytqanday, kelin-kúyew valisine de náwbet jetip keldi. Marhamat, valis, kelin-kúyew valisine náwbetti beremiz, aǵayinler. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, kózimnen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Qulawǵa men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bolıp seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, kózimnen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolamın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Raxmet, ázizler, jaslarımızǵa bir ómirlik baxıt tilep qalamız. Toylar jáne bir márte qutlı múbárek bolsın. Jáne de qosıqlarımızdı toy miyman húrmetlerine inam etip qalamız. Toylar múbárek bolsın, ázizler. Jaslar baxıtlı bolsın, marhamat, áne. Bunsha sulıw kúlgeniń, qız ba yaki gúlmediń? Eń gúllegen shaǵıńda jaqsı boldı kórgenim. Keshe dım kóp sóyledim. Toylap kelgen bárshe toy miymanlar húrmetine, jaslarımızǵa bir ómirlik baxıt tilep qalamız. Seniń qarap kúlgeniń, kózlerińe kóz úzbey qarap. etsin, naz etse. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba, bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay mást etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay mást etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay mást etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay mást etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Salamat bolsın, ázizler. Jáne de qosıqlarımızdı toy miymanlar húrmetlerine inam etip qalamız. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Albina, Rinattıń húrmetlerine marhamat, qáne. Dárdińe salma, bul ómir ótedi dep óte almay qalma. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma, bul ómir ótedi dep óte almay qalma. Seni men súygenim, barımdı bergenim, janım Gúlayda. Seni men súygenim 16 jasta. Ne kelip, ne ketpes jigitke basqa. 16, 16, janım 16. Sezimge barımdı bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Terekke atıńdı jazǵanım bar da, ıshqınıń dárdinen azǵanım bar da. Terekke atıńdı jazǵanım bar da, ıshqınıń dárdinen azǵanım bar da. Izlesem tabılmay, tabılsań qaramay júrgenlerińde. Báribir kórissek bul dúnya tarda, báribir kórissek bul dúnya tarda. 16, 16, janım 16. Sezimge barımdı bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. 16, 16, janım 16. Sezimge barımdı bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Salamat bolsın. Jáne de qosıqlarımızdı Kámiljannıń bárshe jora-joldasları, qurbı-qurdaslar húrmetlerine marhamat. Júrekte qaldı nalası. Waqıt seni uzaq. Murındıq atası Kámiljannıń bárshe jora-joldaslar húrmetlerine marhamat. Men Qarekeńniń balası. Júrekte qaldı nalası. Waqıt seni uzaq oyladım. Háptege toldı-aw arası. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalap pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalap pisti Gúldana. Júrekke júrek baylasam, men seni Raxmet, ázizler, jáne de qosıqlarımızdı Áliydiń bárshe klasslas doslar húrmetlerine. Áliydiń bárshe klasslas dosları toyları menen qutlaydı. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toy miymanları, Áliydiń bárshe klasslas dosları húrmetlerine marhamat. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Toy miymanları, Áliydiń bárshe klasslas dosları húrmetlerine marhamat. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Satisfaction. J Balvin, Inna, The Business. Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Ándale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say olé. Soy Latina y la noche we own it, baby. Okay, let's party, say olé. I got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. But how much cola can your body take, take, take? Every time I come around, oh, you know it's going down. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Ándale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say olé. Soy Latina y la noche we own it, baby. Okay, let's party, say olé. Tra, tranquila, pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Voy junto a Inna, el negocio es mi alias. Tra, tranquila, que esto no hace fila. Sabe a Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N A. Follow my game, you know what. Salamat bolsın, jáne de qosıqlarımızdı toy miymanlar húrmetlerine inam etip qalamız. Toylar múbárek bolsın. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. Toy miymanlar húrmetlerine marhamat. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll. Everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no. Hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo, rock it out, rockin' out. If you know what we talking about, burn it up and burn down the house, house, house. Hey, yo, turn it up and don't turn it down. Here we go, we gon' shake the ground, 'cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. Jáne de qosıqlarımızdı murındıq atası Kámiljan Miyasardıń húrmetlerine jayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Murındıq atası Kámiljan Miyasar toylar menen qutlaydı. Kópelekler gúlde boylap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń láshker qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kópelekler gúlde boylap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, shamal qosıp shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma Murındıq atası Kámiljan Miyasardıń húrmetlerine marhamat. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Hey! Murındıq atası Kámiljan Miyasar toylar menen qutlaydı, qáne. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵabaǵar aydı boylap, izlerińde qarap qaladı. qosılǵan jáne de qosıqlarımızdı murındıq atası Kámiljannıń bárshe joralar húrmetlerine, jorası Jeńis Zerneniń húrmetlerine marhamat, qáne. Bárshe 87-ler húrmetlerine marhamat. Kámiljannıń jorası Jeńis Zerneniń húrmetlerine marhamat. Jorası Jeńis Zerneniń húrmetlerine marhamat. Toy miymanları Jeńis Zerneniń húrmetlerine marhamat. Bárshe 87-ler húrmetlerine marhamat. Yashamayman sensiz degan eding ya, qoldirmagin yolg'iz degan eding ya. Yashamayman sensiz degan eding ya, qoldirmagin yolg'iz degan eding ya. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan. Ura, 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 yongan yuragim, kelmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, kelmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Bular devona yurmay qo'ydi. Jorası Jeńis Zerneniń húrmetlerine marhamat. Bárshe 87-ler atına marhamat. Salamat bolsınlar, jáne de qosıqlarımızdı toy miymanları, murındıq atasınıń bárshe joralar húrmetlerine, Kámiljannıń jorası Bahramnıń húrmetlerine marhamat, qáne. Kámiljannıń jorası Bahram toylar menen qutlaydı. Ǵárip kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Kámiljannıń jorası Bahramnıń húrmetlerine marhamat, qáne. Jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 júre bergim keledi kún sayın gúl oǵan. Kópten soraǵan, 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 janı tap-taza, kúnadan, kúnadan. Qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishteler tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Toy miymanları, Kámiljannıń bárshe joralar húrmetlerine, bárshe 87-ler atınan Bahramnıń húrmetlerine marhamat. Sulıw qara kózge ashıq boп qalǵanman sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń teńimen birge, men senimen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Kámiljannıń bárshe joralar húrmetlerine, jorası Bahramnıń húrmetlerine marhamat. Maǵan, maǵan. Jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Unaǵan, unaǵan, unaǵan. salamat bolsınlar. Jáne de qosıqlarımızdı Albina, Rinattıń húrmetlerine jayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Toy miymanları Albina, Rinattıń húrmetlerine marhamat, qáne. Seni kórdim hayran, jan júregim wayran. Ne súyetin bayram, bayram, bayram. Hop. Toy miymanları Albina, Rinattıń húrmetlerine marhamat. Qızıl gúlim sıńarım, ashıǵıń bop turǵanım, moyınıma baylaǵan tumarım, tumarım, oranatın maqpalım, ne qılsam da jaqpadım, obalım joq ózimniń tapqanım, tapqanım. Qızıl gúlim sıńarım, ashıǵıń bop turǵanım, moyınıma baylaǵan tumarım, tumarım, oranatın maqpalım, ne qılsam da jaqpadım. Toylap kelgen bárshe toy miymanlar húrmetlerine juwmaqlawshı qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat, qáne. Jetkizetin saǵan samal, bárshe toy miymanlar atına marhamat. Jan júregim wayran, men súyetin bayram, bayram, bayram. Toylap kelgen bárshe toy miymanlar húrmetlerine eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız, ázizler. Súymegenge súykeli, kelseń edi bir kelip, qushaǵıma basarman kún kelip, kún kelip. Oranatın maqpalım, ne qılsam da jaqpadım, obalım joq ózimniń tapqanım, tapqanım. Súymegenge súykeli, kelseń edi bir kelip, qushaǵıma basarman kún kelip, kún kelip. Oranatın maqpalım, ne qılsam da jaqpadım, obalım joq ózimniń tapqanım, tapqanım. Qatalıńnan tatar, júregime qatal, jetkizetin saǵan samal, samal. Seni kórdim qayran, jan júregim wayran, men súyetin bayram, bayram, bayram. Ázizler, usı menen toyımızdı juwmaqlaymız. Kelin-kúyewlerimizdi toydıń basında qalay kútip alǵan bolsa, esik tárepke shapalaq astında shıǵarıp salamız. Kelin-kúyewlerimizge bir ómirlik baxıt tilep qalamız. Xızmetlerińizde Alpamıs saray restoranı jámááti atınan.